Mālō muʻa e laumālie, pea mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu, ka ko e ʻImanuela ia ʻiate kitautolu. Fakatapu ki he fānau pea mo e fakamakopuna ʻa houʻeiki, pea mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo haʻa fakaʻalunga ʻo Tonga. Fakatapu ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he houa ni, ʻi he fevahevaheʻaki ʻo e folofola. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u puka e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e talitali lelei, ʻa e talitali loto māfana ki he laumālie hono kotoa pē ʻoku ta kaungā ʻinasi ʻi he palepale ni, pea mo e fakakaukau ʻo e ako e lēsoni ʻi he houa ko eni. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu, ʻe hifo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ne hanga fakapulupulu ʻa kitautolu ʻi he ako ʻoku tau fai he houa ni. Ke hoko e feakoʻaki ʻoku tau fai ko ha meʻa ʻoku hoko ko ha maama, pea mo ha tūhulu e fononga ʻoku tau fai. Fie puke e faingamālie ko eni ke u talitali lelei e tangataʻeiki faifekau, Samuela Lea, kae ʻumaʻā ʻEletā Lauhingoa, ʻi he tuku taimi ke pua mo lama faingamālie, ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono feakoʻaki ʻa e folofola. Fakatauange pē muʻa ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke malama mai hono nāunau, ʻo ne fakapulupulu ʻa kimoua, ke hoko e teuteu kuo fai, ke ʻikai ke ngata pē heʻetau maama ʻi he fakakaukau ʻo e ako ʻo e Tohi Tapu, kae hoko ko ʻene tokoni kiate kitautolu ʻi he pilikimi ʻoku tau fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. Kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu ki he fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e houa ni, ʻoatu e fakaafe, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he lotu, pea ʻoku fakaafeʻi ʻa ʻEletā Lauhingoa, ke kātaki ʻo taki muʻa he lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tuku pē ke hoko ʻemau ngaahi fakakaukau, ke hoko e ngaahi meʻa te mau lea ʻaki, ko ha ʻinisi namu kakala ia ki he ʻAfiona. Pea ke moʻui ʻe ha ngaahi laumālie te nau fanongo ʻa e polokalama ni. Ke tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai, ke tāpuekina mo kimautolu ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō atu ki he ʻEletā he lotu lelei kuo fai hono kamataʻia ke tau ako lēsoni he houa ni. Tau hoko mai foki eni he lēsoni ʻo e uike ni, ko e lēsoni foki eni hono fitu. Ko e kaveinga lēsoni ʻo e uike ni ʻoku pehē, fakaʻaiʻai ʻe he ʻamanaki. Fakaʻaiʻai ʻe he ʻamanaki. Veesi tefito ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, haʻu ia pea mei he tohi ʻa ʻAisea vahe 25 pea mo hono veesi 9, ʻoku pehē, pea ʻe fai ʻa e lea ʻo pehē ʻi he ʻaho ko ia, vakai ko hotau ʻOtua eni, tau tatali kiate ia. Pea te ne fakamoʻui ʻa kitautolu, ko eni ʻa Sihova, naʻa tau tatali kiate ia. Pea te tau fiefia mo nekeneka ʻi heʻene fakamoʻui. Mālie ʻaupito e lau ʻa e veesi, ʻikai ke ngata heʻetau fiefia, heʻetau nekeneka ʻi he fakamoʻui. Pea ko e ʻamanaki ʻoku ʻomi ʻi he lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku ʻi ai ʻetau paloveape fakatonga, ko ʻete fakatuʻamelie ki he taunga ʻoku tautau he fuʻu telie. Ko e telie naʻe meimei ke ʻilo ʻaki e ʻapi ʻa e kau houʻeiki Tonga he taimi ko ē. Pea ko e taha ko ē ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi toenga pe ko haʻane kiʻi taunga ke fufū ki he toki haʻu ʻamui ʻo maʻu. ʻOku ʻai e kiʻi kofukofu pea ʻai he kiʻi taunga ʻo ʻave ʻo tautau he fuʻu telie. Ko ʻene fakakaukau ʻoku malu, pea taha ʻe ʻalu pē ʻa takai holo, ka ʻoku tuku pē ʻene ʻamanaki ki heʻene kiʻi taunga ʻoku tautau he fuʻu telie. Manatu ko e ʻapi ʻo houʻeiki, naʻe hahamōlofia ke ʻalu noaʻia ha taha ia ki ai. Pea naʻe toka ki ai ʻa ʻene ʻamanaki. Fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni, ʻoku ne ʻomi ai ʻa e ʻamanaki. Pea ʻoku pehē ʻe he taha ʻo e kau fakatotolo ki he folofola, ʻoku meimei ʻo aʻu ki he tuʻo 1845, ʻa hono ʻohake ʻo e fakakaukau ko eni, ʻo e toe foki mai ʻa Sīsū. Pea ko e hāʻeleʻanga ua. Fuakava Foʻou, vahe 260, ʻova hake he tuʻo 300 ʻa e fakakaukau ko eni. Pea ʻoku falō ʻi he folofola ʻa e fakakaukau koula ko eni, ʻa e toe hāʻele mai ia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku nofo ia he loto mo e ʻamanaki ʻo e Kalisitiane tokolahi. Pea ʻoku ou tui he lēsoni ʻo e uike ni, te tau fekumi ke tau ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻoku toʻo ai e loto e Kalisitiane tokolahi ʻi he fakakaukau ko eni, ʻo e toe foki mai ko ē pe ko e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Kalaisi, pea ua ki ai ʻo e fakakaukau, ko e hā e founga te tau mateuteu ai ki he ʻaho ko ia. Pea ʻoku ou tui te tau hoko atu ki he lēsoni he uike ni, ʻe hanga ʻe he faifekau pea mo e ʻeletā ʻo toe fakaloloto ʻa e fakakaukau, ka tau hoko atu ki he ʻaho ʻuluaki ʻo ʻetau lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku pehē e ʻulu e lēsoni, ʻa e ʻaho ʻuluaki, ko e talaʻofa ʻo ʻene foki mai. Kātaki pē muʻa ʻeletā ka ke talanoa mai. Talanoa mai ange ki he uho e ʻamanaki ʻa e Kalisitiane. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie ke fai ha lukuluku fakakaukau atu ki he fehuʻi kuo ke ʻomai, pea fakamālō atu foki hoʻo kinikini mai ʻa e fakakaukau ke kamata ʻaki ʻa ʻetau akoʻanga ʻo e uike ni. Ka fai pē muʻa ha kiʻi lavelave atu ki he fehuʻi kuo ke ʻomai. ʻOku ʻi ai e toʻo mai e konga kouti ko eni mei he tohi ko ia ʻa Ellen G. White, The Great Controversy, peesi 299, ʻoku ne pehē: Ko e taha e ngaahi moʻoni molumalu mo nāunauʻia taha ʻoku fakahā ʻe he Tohi Tapu, ko e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Kalaisi, ke fakakakato ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻo e huhuʻi. Sai, ko e kau liukava lotu naʻa nau ʻānaua ki he foki mai ʻa Sīsū. Pea ko e taha ia e foʻi kātoanga fakafiefia ʻoku na loto ke hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke talateu ki ai. Naʻe pehē pē he tangata tatau naʻe lave ki ai fekau ʻe John Calvin ki he kotoa e kau reformers, ʻi heʻene talanoa fekauʻaki mo e hāʻeleʻanga ua naʻa ne pehē: Ko e lelei taha ia ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe hoko ki he tangata mo e fefine faitotonu ki he ʻOtua, ka ko e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Kalaisi. Kimuʻa ke hāʻele ko ē ʻa Sīsū ki he langi, naʻa ne fai ʻa e lea fakafiemālie ki heʻene kau ākonga. Koeʻuhi foki he naʻe ʻosi laveʻi ʻe Sīsū ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai, ʻa e taʻefiemāvae. Koeʻuhi ko ʻenau fakakaukau pe ʻe anga fēfē ʻenau hoko atu, kapau ko ē ʻe foki hāʻele ʻa Sīsū ia ki he langi. Pea naʻe fai leva ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni, ko e fakafiemālie kiate kinautolu ʻi he vahaʻa taimi ko eni te nau ʻamanaki ke nau māvae ai. Pea ʻoku lekooti ʻe he tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 1 ki he 3. ʻOku pehē: ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻA ia ko e talaange ʻe Sīsū, kau ākonga, ka mou ka fou ha faingataʻa lolotonga ʻetau māvae, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Ka mou ka fepaki mo e fili, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Ka fehiʻanekinaʻi moutolu ʻe he kakai, ʻoua ʻe mamahi homou loto. Pea ʻikai ngata pē ko e lea ki he kau ākonga, ka ko e lea kia kitautolu ʻi he ʻaho ni. He ʻoku tau kau mo kitautolu ko e kau ʻaposetolo kitautolu, ko tau kei nofo pē ʻo tatali ki he foki mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e taha eni e lea fakalotolahi, ʻoua naʻa mamahi hotau loto. Ka lauʻikoviʻi koe ho kaungā fononga, ʻoua naʻa mamahi ho loto. Pea ne talaange leva he veesi 2: ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka naʻe ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Hangē ʻuluaki kamata ko ē veesi 2, tapu ange pea mo e ʻOtua, pea mo Sīsū. Hangē ko ē ʻoku kiʻi sekisekia, ē? ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai, faʻa pehē ʻe he kau tama ʻe niʻihi, kau leka ko ē he kei iiki pē. Ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻene fuʻu paiki, ē? Ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻene fuʻu kā. Hangē naʻe meimei pehē ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū, ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai, ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga. Ko e liliu ko ē mei he lea fakapālangi, ʻoku pehē he lea fakapālangi, "In my Father's house," ko e ʻuhinga eni, ko e house ko eni, ko e ʻuhinga ki hēvani, ē? Pea ʻoku fakalea ʻaki ʻa e ngaahi translation kehekehe ʻa many mansion, many rooms, dwelling places. Ka ko e foʻi lea Kaliki ko eni ʻoku toʻo mai mei ai ʻa e dwelling places, ʻoku ʻi ai ko e foʻi lea ko e meno. ʻA ia ko e meno ko e ʻuhinga ko e stay, pe ko e remain, ē? ʻA ia ko e fakamatala ko eni ko ē ʻa Sīsū, ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai, pe ko e hēvani ko ē ko ē ʻo ʻeku Tamai, ʻoku lahi ai ʻa e meʻa ko eni ko e ʻofa. There are many mansions of love, mansions of peace, mansions of joy, mansions of rest. Kotoa e ngaahi meʻa ko eni fakalau ʻe Sīsū, ʻoku lahi he ʻapi ko ē ʻeku Tamai. He ko hono ʻuhinga, he ʻoku siʻisiʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻi māmani. ʻOku honge melino ʻa māmani ia. ʻOku honge fiefia ʻa māmani. ʻOku honge ʻa māmani ia ʻi he ngaahi meʻa lahi ʻaupito. Ka talaange ʻe Sīsū, ko e ʻapi ko ē ʻo ʻeku Tamai ʻa hēvani, ʻoku lahi ai e ngaahi meʻa ko ia. Manatuʻi ko e lea ko eni ko e fakafiemālie. Pea ko e veesi leva hono 3 ʻoku mahuʻinga. Pea kapau leva te u ʻalu. ʻOsi mahino pē ʻalu ka ʻoku talaange ʻe Sīsū, ʻo kapau te u ʻalu, ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. ʻOku tau ʻilo kotoa pē ʻetau fānau, pe ko e taimi naʻa tau kei iiki ai. Taimi ko ē ʻoku teu ke ʻalu e faʻē, pe ko e tamai ki kolo, pe ki falekoloa, pe ko e folau ki tuʻapuleʻanga. Ē? Tangi foki e leka ko Loto pē ke muimui he faʻē pe ko e tamai. Pea ko e faʻa lea eni ʻoku faʻa ʻomai. Nofo pē heni, kau ʻalu ki kolo. Ko e hā e meʻa fiemaʻu, ʻe maʻu foʻi lole, ʻe maʻu foʻi ʻaisikilimi. Pea ko e ʻio ko ē ʻa e leka, ne maʻu leva he leka e nonga mo e fiemālie. Neongo ʻa e māvae ʻoku ʻalu e tamai pe ko e fakau, kuo ʻosi nofo he loto ʻo e tamasiʻi ko eni, ʻe toe foki mai ʻa e faʻē pe ko e tamai, mo ʻene foʻi lole pe foʻi ʻaisikilimi, pea ʻoku fiefia ai pē ia ai, nonga ai pē ia. Ko e palōmesi eni ko ē naʻe ʻomai he veesi 3. Te u toe haʻu ke maʻu kimoutolu kiate au. Pea ko e palōmesi ia ko ē ʻo ʻene toe foki mai. Sai, ko e ʻaho ko ē foki mai e ʻEiki, ko e ngaahi meʻa ʻe ngata ʻi he ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki. ʻE ngata ai e tukuhāusia. ʻE ngata ai e fakamaau ʻikai ko ē ke totonu. ʻE ngata ai e puke. ʻE ngata ai e faingataʻaʻia. ʻE ngata ai e mate. Kotoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fihia, pe ʻoku tau pōpula he moʻui ko eni, ʻe ngata kotoa he ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki. Pea naʻe fai pē ʻe Paula pea mo e fakalotolahi tatau ki he kāinga Tesalonaika. Manatuʻi foki ko e taimi ko eni, kapau ʻe mate ha taha, ʻosi fakakaukau pē kakai ko e mate pē, ko ʻene ʻosi ʻaupito ia. Talaange leva ʻe Paula, ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia. Ko e folofola naʻe talaange ko ē ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Ko eni toe hanga ʻe Paula ʻo repeat e foʻi meʻa ko eni. Ka mate ha taha homou fāmili pe mole ha taha, ʻoua naʻa mou mamahi ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ko ia mou fetoutou, fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea ni. ʻIkai ngata pē he palōmesi ʻa e ʻEiki ʻe toe foki mai, ka ko kinautolu ko ē kuo pekia. Hangē ko e lave ki ai ʻanenai, ko e fakakaukau ia, ko hoʻo mate pē, ko ʻene tiʻeni ia. Ka ha foki mai e ʻEiki, ʻoku ʻikai te ke kau koe ai. Talaange ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko hoku loto ia ke mou taʻeʻilo. ʻO hangē ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau tui ʻe toe tuʻu mai ha taha. Ko ʻetau ako ko ē he uike kuo ʻosi, taimi ko ē naʻe liliu puleʻanga ai ko ē ʻa Falanisē, pea taʻofi ko ē lotu fakakalisitiane, kae fokotuʻu ko ē lotu ko ē human ideas pe ko e reason. Naʻe aʻu ʻo tuʻu he ngaahi fuʻu malaʻe ʻa e papa tohi ai, "Death is endless sleep." Ko e mate, ko e mohe taʻengata, heʻikai te ke toe ʻā, heʻikai te ke toe tuʻu. Pea toe fai leva ʻe Paula mo e foʻi akonaki kia Taitusi. ʻOku pehē hono fakalea, Taitusi vahe 2 veesi 11. He ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē kuo hā mai ia. Veesi 12, ʻo ne akonekina ʻa kitautolu ke siʻaki ʻa e anga taʻefakaʻotua mo e ngaahi holi fakamaama, ka tau moʻui anga fakapotopoto mo māʻoniʻoni mo anga fakaʻotua ʻi he māmani. Ko e moʻui fakahēvani, ʻe ongo tangata pehē kāinga fanongo, ʻoku kamata pē ʻi māmani. Hono practice e moʻui ko ē ʻi hēvani, ʻoku kamata pē ia ʻi heni. Talamai ʻe Paula, ka tau moʻui anga fakapotopoto mo māʻoniʻoni, mo anga fakaʻotua ʻi he māmani. Heʻikai ke tau tali pē ke tau toki ō ki hēvani pea tau toki ō fai lelei ai. ʻOku kamata pē ʻi heni. Veesi 13. ʻO tatali ki he ʻamanaki fakamonūʻia ko ia, mo e fakahā ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua lahi ʻo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko e taha eni ʻo e palōmesi. ʻA eni ko e ʻulu ko ē ʻaho ni, ʻa e palōmesi ko ē ʻene toe foki mai. Veesi 13. Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. ʻA ia, naʻa ne foaki ʻe ia koeʻuhi ko kitautolu. Ko e fakaʻosi ko ē ʻEletā ki he fehuʻi ke ʻomai, pe ko e hā e uho, pe ko e kakano ko ē ʻo ʻetau ʻamanaki ki he toe foki mai ʻa Sīsū. ʻUluaki pē, fakapapauʻi mai ʻe he folofola, Sione vahe 14 veesi 3, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. Ko hono ua, ko e kotoa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai he moʻui ko eni, ʻe mole kotoa ia he taimi ko ē ʻe foki mai ʻa Sīsū ʻo ʻave kitautolu ki hēvani. Pea ko hono tolu fakaʻosi ia, ʻe kau ai mo e mate. Ko e meʻa fakaloloma taha ia. ʻA e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau mate he ʻEiki, heʻikai ke nau toe tuʻu mai ʻi he ʻaho ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ka ko e meʻa lalahi ʻe tolu. Pea ko e uho ia, ko hono ʻuhinga ia ʻetau lotu, ʻe toki talanoa ki ai e faifekau, lave ki ai ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō. Ko hono ʻuhinga eni, ʻoku tau maʻu ai e ʻamanaki, pe ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo motivate kitautolu ʻi he ʻamanaki ko ia ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, ʻe mole kotoa e faingataʻaʻia ʻoku tau faingataʻaʻia he māmani ko eni, ʻave kitautolu ki he ʻapi, ko e moʻui taʻengata pea mo e fiefia. Mālō. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō, pea mālie fau e fakakaukau kuo ʻomai ʻe ʻEletā. Ka tau hoko atu muʻa ki he faifekau. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga fau ai ʻa e toe foki ʻangaua mai ʻa Kalaisi ki heʻetau tui faka-Kalisitiane? Kātaki muʻa Faifekau Samuela, kiʻi talatalanoa mai he fakakaukau ko ia. Mālō ʻEletā. ʻE ongo tangata, ko e talaʻofa foki e toe foki mai ko ē hotau ʻEiki, pehē foki houʻeiki fanongo. Kiate au ko e tahaʻi talaʻofa fakafiefia moʻoni. Ko ʻeku fanongo pē au ki ai ʻoku hangē ko ē ʻoku ne ʻomi ʻe ia e nonga mo e loto toʻa, ke ʻikai ke u faʻa tatali ki ha ʻaho pē ke foki mai ai e ʻEiki. Pea ko e Kosipeli ko ē ʻa Sione 14, ʻa eni naʻe lave ko ē ki ai ko ē ʻa e ʻEletā. Kiate au, ko e ʻamanaki eni ʻa haʻa Kalisitiane kotoa pē. Tau ʻamanaki ki he foki mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻamanaki ki ha meʻa ʻoku teʻeki ai ke hoko, ē? ʻE hoko mai he kahaʻu. Heʻikai te te nofo kita ʻo ʻamanaki ki ha meʻa kuo ʻosi hoko. Pea kapau leva ʻoku te ʻamanaki ki he taunga ko ē ʻoku tau tau he fuʻu teli, ē, te fakatuʻamelie, te te toe foki atu ke maʻu e momona mo e ifo, hūfanga he fakatapu, pe ko e faʻahinga lelei e meʻa ko ia ko ē naʻa te ʻalu ko ē ʻo fufuuʻi. Pe ʻave ʻo tautau he fuʻu ʻakau, ē? ʻA ia ʻoku totonu leva ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi ʻi he foʻi founga ko ia. ʻOku tau nofo hohoi atu ki he ʻaho ko ia. Pea ʻoku mahino kiate kitautolu ia e fononga. Ko e fononga ko eni ʻe ʻi ai e taimi ʻe ngata. Ka ko ʻene ngata ko ia, ʻoku ou tui ʻoku fiefia ai hotau loto mo ʻetau fakakaukau. He te tau fiefia ʻi he ʻapi pea mo e ikuʻanga ko eni ko ē, ʻa eni ko ē naʻe lave ko ē ki ai ko ē ʻa e ʻEletā. Ka te u kiʻi afe ki he konga ko eni ʻoku lave ki ai e ʻaposetolo ko ʻene tohi ē ki he kakai Tesalonaika naʻe lave mai ki ai ʻa Lauhingoa. Ka ko e hohaʻa eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he fakakaukau naʻe fakahūhū mai, meimei tatau pē, ki he kāinga tui ko ē naʻa nau feohi Kolinitō. Ē? Fekauʻaki mo e ʻikai toe tuʻu ko ē ʻa e mate. Nau tui nautolu ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ko ē mate. Pea ko e taha eni e ngaahi tokāteline ʻa Paula heʻene ngāue fakaʻevangeliō, naʻa ne malangaʻi ʻa e toetuʻu ʻa Kalaisi. Naʻa ne tohi ʻa e tohi ko eni ki he kāinga lotu ʻi Kolinitō. ʻO ne pehē, kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu e mate, pea tā ʻoku ʻikai toe tuʻu ʻa Kalaisi ia. Pea kapau ʻoku ʻikai tuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻoku taʻeʻaonga hoʻomou tui. ʻOku mou kei nofo pē ʻi hoʻomou angahala. Tohi mālohi ʻaupito eni ʻa e, pea kakaha ʻa e ʻaposetolo ki he kāinga tui ʻo Kolinitō. Sai, tau sio leva ki he Kosipeli. ʻI he folofola ko ē ʻa Sīsū kia Mele mo Maʻata ko e mālōlō hona tuongaʻane ko Lāsalosi. Sione 11:25. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka mate ia, ʻe moʻui pē ia. ʻE ongo tangata mo houʻeiki fanongo. Meʻa eni ʻoku haʻu ke fakakaukau. Hanga he toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi ʻo guarantee mai, fakapapauʻi mai, ʻe toetuʻu e mate. Te tau toetuʻu ʻo kapau te tau mālōlō he fonongaʻanga ko eni, he taimi ʻe toe foki mai ai ʻa Kalaisi. Ko e foʻi fakakaukau ʻe ua. Ko e hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki mo hono mahuʻinga, ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai, mo e toetuʻu ʻa e mate, he taimi ʻe foki mai ai e ʻEiki. Ko e ʻamanaki fakamonūʻiaʻanga ia, mo e fakahā mai ko ē ʻo e nāunau ʻo e ʻOtua, talanoa ki ai ʻa Paula, kia Taitusi vahe 2 veesi 13 mo e 14. ʻI ai e tokotaha ʻo e kau tohi, naʻe pehē he tokotaha ko eni. Ko e toe foki mai ʻa e ʻEiki ʻoku hoko ia ko e ʻamanaki ki he kau muimui moʻoni ʻi he toʻu tangata kotoa pē. Ko e talaʻofa māvae ʻa e ʻEiki he moʻunga ʻŌlive naʻe lave ki ai ʻa Lauhingoa. Te ne toe foki mai, naʻa ne fakaake ʻa e loto ko ē ʻo e kau ākonga, pea naʻa nau ngāue leva pea nau moʻui ke hangamālie ʻenau moʻui, mo e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. fakafonu honau ngaahi loto ʻaki e fiefia mo e ʻamanaki. ʻE ʻikai tāmateʻi ʻe ha mamahi, pe ʻe fakapulia ʻa e ngaahi lelei ko eni ʻi honau loto. Pea ʻi he lotolotonga ʻo e mamahi mo e fakatanga, ʻi he hā mai ko ia ʻa e ʻOtua lahi mo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻE kau Kalisitiane, ko e ʻamanaki fakamonūʻiaʻanga ia ʻa koe pea mo au, ʻa haʻa Kalisitiane, ʻetau nofo, pea tau tuʻamelie ki ha ʻaho ʻe foki mai ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie lave atu ai ʻe ʻEletā, mālō. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau. Tau hoko atu ki he ʻaho hoko ko ē ʻetau lēsoni, pehē hono ʻulu, fakatuʻamelie ki he taimi, fakatuʻamelie ki he taimi. Kātaki pē muʻa ʻEletā Lauhingoa, ka ke talanoa mai ange ki he founga ʻe toe hāʻele ʻanga ua mai ai ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito e fehuʻi. Ko e, hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi he ʻuluaki ʻaho, ʻa e tui ko ē ʻa e kau reformers ki he hāʻele ʻanga ua. Pea naʻa nau hanga leva ʻo akoʻi ai ʻa e fakakaukau ko ē ʻo e toe foki mai ko ē ʻa Sīsū. Ka naʻe ʻalu pē taimi, pea mo e liliu māmālie ʻa e foʻi moʻoni ko eni. He naʻa nau hanga ʻe he foʻi taimi ia ko e senituli 18, naʻe hanga nautolu ʻo malangaʻi ai. Ko e taimi ko ē hāʻele mai ʻa Sīsū, te ne hanga ia ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ʻi māmani. Pea ko e taimi ko ē te ne fokotuʻu ai ʻi māmani, ʻe feʻunga mo e foʻi taʻu ʻe 1000, ʻe maʻu e melino ʻi māmani, ʻe nofo e melino ʻi māmani ʻi he foʻi taʻu ʻe 1000. Pea ko e ʻuhinga ko hono lahi hono malangaʻi e foʻi fakakaukau ko eni, naʻe hangē leva ʻoku mōlia mei he kakai ia ʻa e hohaʻa ko eni ko ē ke teuteu kuo vave foki mai e ʻEiki. Naʻe kamata ke nau fakafiemālie ʻo pehē, ʻō, tā ʻoku sai pē ko ʻene hāʻele mai pē ko ē ʻEiki, ʻe ʻi heni ia he foʻi taʻu ʻe 1000, pea ʻi ai e melino, ʻoku ʻi ai pē hotau faingamālie. Ko e meʻa tatau eni naʻe hoko ko ē ki he kau tisaipale, ko e kau ākonga he taimi ko ē naʻe ʻuluaki hāʻele mai ai ʻa Sīsū. Naʻa nau fakakaukau kinautolu ia ʻe haʻu ʻa Sīsū ko e tuʻi. Ko e tuʻi fakaleveleva. Pea ko ʻene haʻu te ne hanga fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he mafai ko ē ʻo e puleʻanga Loma. Ē? Kae ʻikai ke nau hanga ʻo laveʻiloʻi ʻa e taumuʻa ʻo e haʻu ʻa Sīsū ke fakatauʻatāinaʻi kinautolu mo kitautolu, pea mei he angahala, pea mo e nunuʻa pe ko e tautea ko ē ʻo e angahala. ʻIkai ke mahino ia kiate kinautolu ʻa e meʻa ʻe hoko pe ko e ʻuhinga hāʻele mai ʻa Sīsū. Sai ka ko e fehuʻi, ʻe anga fēfē leva e hāʻele mai ʻa Sīsū? ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ia ʻoku ʻalu takai holo ʻi he ngaahi tui he ʻaho ni ʻo pehē, ko e hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū ʻe fakapulipuli pē ia. Pea ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻe niʻihi, ko e hāʻele ko ē ki, ko nautolu ko ē ʻe ō ki langi te nau punakaki fakapulipuli pē, ʻohovale pē ʻoku nau pulia. Ka tau sio ange ke ʻomai pē he folofola ʻa e tali ki hoʻo fehuʻi ʻEletā pe ʻe anga fēfē e haʻu ʻa Sīsū. Tohi ko ē Ngāue vahe 1 veesi 9 ki he veesi 11. Ko lolotonga eni naʻa nau ʻi he moʻunga eni ʻa Sīsū, ʻa e moʻunga ʻo ʻŌlive ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga. Teuteu eni ko ē ʻene hāʻele ko ē ki he langi. Pea ne fai e folofola ko eni, veesi 9. Pea hili ʻene ngaahi folofola ni lolotonga ʻenau siofia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea fakapuli ia ʻe he ʻao meiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau kei sio fakamamaʻu ki he langi ʻi heʻene ʻalu hake, ʻiloange kuo tuʻu mai kiate kinautolu ʻa e ongo tangata, kuo kofu hinehina, ʻo na pehē, ʻA e kau tangata Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu mo sio fakamamaʻu ai ki he langi? Ko e Sīsū ko ia kuo ʻave ʻiate kimoutolu ki langi, fatongia ʻe hoko atu e veesi, ʻe pehē pē ʻene toe haʻu, ʻo hangē ko hoʻomou mamata ʻene ʻalu hake. Sai, ʻe fēfē ʻene foki mai? Ko e lea ko eni ʻa e ongo ʻāngelo. ʻE pehē pē ʻene toe haʻu, ʻa ia naʻe ʻalu hake he langi, ʻe pehē pē ʻene toe foki mai, ʻe toe foki mai he langi. Naʻe ʻalu fakapulipuli ʻa Sīsū, taʻeʻilo ki ai ʻene kau ākonga, ʻikai. Naʻa nau sio ki heʻene ʻalu hake, talaange he ongo tangata, ʻe toe pehē pē ʻene foki mai, te mou sio pē ki ai. Ne ʻomai leva e ngaahi fakakaukau ko eni, ʻuluaki. Ko e foki mai ko ē ʻa Sīsū, ʻuluaki ʻe visible. Pe ʻe mamata, pe ʻe sio ki ai e taha kotoa pē. Tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 1 veesi 7 ke fakamoʻoni he fakakaukau ko eni. ʻOku pehē, vakai ʻoku hāʻele mai ia mo e ngaahi ʻao, pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē. ʻIo mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia pea ʻe tangi mamahi ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani koeʻuhi ko ia. Ke pehē pē, ʻēmeni. Tala mai, pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē. ʻE mamata ki ai ʻa ʻAfilika, ʻe mamata ki ai ʻa Nuʻusila, ʻe mamata ki ai ʻa Tonga, ʻe mamata ki ai e tuʻumālie, ʻe mamata ai e masiva, ʻe mamata ki ai ʻa e kau leka, ʻe mamata ki ai e vaivai. Tala mai, ʻe mamata ki ai ʻa e mata kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe taʻemamata ki ai. Mātiu vahe 24 veesi 27. He ʻoku hangē ko e ʻasi mai ʻo e ʻuhila mei he potu hahake pea ulo aʻu ki he potu lulunga, ʻe pehē foki ʻa e haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. Tau ʻilo kotoa pē taimi ʻoku pā ʻa e fatulisi pe ko e ʻuhila ʻo ne tapa ko ē he langi, ʻoku sio pē ki ai e taha kotoa ʻi he fonua ko ē ʻoku hoko ai e ʻuhila. Pea ʻe pehē pē haʻu ʻa e ʻOtua. Fakakaukau hono ua. Ko e haʻu ʻa e ʻOtua ʻe moʻoni, literally. Fakahā vahe 22 veesi 20 ʻoku ne poupou ki he fakakaukau hono ua. Ko ia ʻoku ne fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni ʻoku pehē ʻe ia, ko e moʻoni ʻoku ou haʻu vave. ʻĒmeni. ʻIo ke pehē, ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. ʻE kāinga, tala mai he folofola, ko e moʻoni ʻoku ou haʻu vave. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Pea ʻoku lahi pē ngaahi potu tohi, ka ko e ʻuhinga ko e taimi, toʻo mai pē konga. Fakakaukau hono tolu, ko e fakakaukau ko eni mai, audible. ʻA ia ko e ʻuhinga ko eni ʻe ʻi ai e sound pe ʻe longoaʻa ʻene haʻu, he ʻikai ke haʻu fakalongolongo pe fakapulipuli. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, ʻuluaki ia. Mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, ua ia. Tolu, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. ʻOku ou manatuʻi pē, fai ko ē World Cup ko ē, ʻa e Mate Maʻa Tonga naʻe fai hena ʻi Nuʻusila he Mount Smart. ʻA e fuʻu kakai ko ē Tonga naʻa nau ua lolo he fuʻu malaʻe, taimi ko ē naʻa nau mavava ai. Longoaʻa. Kapau longoaʻa pehē pē, pe naʻe aʻu 10,000 pe 20,000. Ko e kau ʻāngelo ʻoku lau ʻi piliona. Fakaʻuta ange pe longoaʻa fēfē taimi ʻe mavava e kau ʻāngelo kotoa ʻo hēvani. Tamai mo e leʻo e ʻāngelo lahi mo e meʻalea. ʻIkai ngata heʻenau longoaʻa pē honau leʻo, ʻe toe ifi mo e meʻalea. Pea ko e ʻuhinga ko e longoaʻa ko ia ʻe mafaʻa ai e ngaahi faʻitoka ʻo toe tuʻu ai nautolu pekia he ʻEiki. Tala mai 2 Kolinitō vahe 15 veesi 52. ʻI he fakafokifā, ʻi he kemu ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia. Ko e haʻu ʻa e ʻEiki he ʻikai haʻu fakalongolongo ia. Ko u tala mai ʻe haʻu ʻi he mavava, leʻo ʻāngelo lahi, mo e meʻalea, mo e hā fua, te ne tala e haʻu ʻa e ʻEiki. Nautolu ko ē naʻe kiʻi maumau ko ē telinga hūfanga fakatapu, te nau fanongo. He ʻosi hanga he ʻEiki ʻo fakafanongo. Nautolu ko ē kui ʻe fakaʻā he ʻEiki, taha kotoa pē sio mo fanongo ki ai. Pea ko hono fakaʻosi, ko e haʻu ko ē ʻa e ʻEiki, it will be a glorious. ʻE nāunau ia e hāʻele mai e ʻEiki. 2 Kolinitō vahe 15, 51 ki he 55. Te u ʻoatu pē ngaahi fakakaukau fuʻu lōloa e veesi, tala mai, te tau liliu kotoa pē he kemo ʻo e mata. ʻIkai ngata ai, ko e māmani ko eni ʻoku tau moʻui, ko e māmani ʻauha. Tala mai ʻe ʻai he ʻauʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha. Pea ʻikai ngata ai, ʻe ʻai he mate ʻa e taʻemate. Ko e ngaahi nāunau ia ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ai ha taha he māmani ʻo fai he taimi ni. Ko e ngaahi nāunau ia ia ʻe hoko ʻi he taimi ko ē hāʻele mai e ʻEiki. Pea ko e fakaʻosi ʻo e fakakaukau, mahalo naʻe lave ki ai ʻa e taha ʻanenai, ko faʻitoka ʻe ikunaʻi ʻe Kalaisi. Naʻa ne ʻosi hanga ʻo ikunaʻi heʻene toetuʻu, ka te ne hanga ʻo defeat ʻa e mate ʻi he ʻaho ko ia. Sai, ʻi he ʻuluaki hāʻele mai ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke fuʻu hanga ha taha ia ʻo ʻiloʻi. He naʻe fanauʻi pē he ʻaiʻangakai ʻo e manu. Pea hili pē ko ia, pea ʻalu mei ai ki he fale talifononga ki he ʻaiʻangakai manu mo ʻene ongo mātuʻa. Naʻe ʻikai ke loko ʻiloa ia. Ko hono kehekehe ia mo ʻene hāʻele ʻangaua mai, ʻa eni naʻa ku talanoa ki ai e folofola. ʻE mamata ki ai e mata kotoa, he ʻikai ke haʻu fakalongolongo ia, pea ʻe haʻu ia ʻo nāunauʻia ʻa e ngaahi koloa ʻe hāʻele mai ai ki ai. Tala mai ʻe Mātiu, ʻe pehē ʻe niʻihi, ʻa ia ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamatala tala mai, ko Sīsū eni ia ʻoku ʻi Brazil. Ko Sīsū eni ia ʻoku naʻe haʻu ki ʻAmelika. Tala mai ʻe Mātiu 24. ʻE ʻi ai e kuonga ʻe tala mai, ko Sīsū he toafa. Ko Sīsū eni ʻoku tala mai, ʻoua naʻa mou tui ki ai. He ko eni ʻoku fakamatala atu ʻi he ngaahi veesi ko eni, ko e haʻu ʻa Sīsū, ʻe mamata ki ai e taha kotoa pē, ʻe fanongo ki ai e taha kotoa pē, pea ko ʻene hāʻele mai, ʻe nāunauʻia pea ʻoku tau. Hangē ko e lave ʻa e faifekau ʻanenai, everyone is look forward to that glorious morning. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻĒmeni. ʻĒmeni, ʻēmeni. Kātaki pē muʻa faifekau, ka ke kiʻi talanoa mai ange he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai nai ha fakalotolahi kiate kinautolu ʻoku tatali atu ki he foki mai ʻa e ʻEiki ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai? Mālō ʻEletā. Kapau ʻoku ʻikai ke tau lotolahi heʻetau foʻi fanongo pē ko eni ki he fakamatala ʻa e ʻEletā Lauhingoa ʻa e nāunauʻia mo e fakaofo e foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā ha toe meʻa ʻe fakalotolahiʻi ai kitautolu. Ka ʻoku totonu mo taau ke tau maʻu e lotolahi ʻi heʻetau fanongo ki he ngaahi lelei ko eni mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi fakaofo e foki mai ʻa e ʻEiki. Kae tuku pē ke u lave atu pē ki ha kiʻi konga ʻe taha ʻoku ne fakalotolahiʻi ʻaki ai e fakakaukau ʻa e motuʻa ni. Pea ʻoku ou tui ʻe kau pē ke fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu pē ki he houʻeiki fanongo. Taha e ngaahi moʻoni nāunauʻia ko ē ʻoku totonu ke fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu ʻa e kau Kalisitiane, ʻa eni ʻoku tau talitali atu ai ki he foki mai ʻa e ʻEiki. Ko ʻene haʻu ke fakakakato e ngāue huhuʻi ki heʻene kau pilikimi. Kiate kinautolu ko ē ʻoku muimui faitotonu kiate ia. Lau ʻi toʻu tangata ʻetau ʻāunofo mo ʻetau tatali he ngaahi toafa mamate ʻo e māmani ko eni mo e fonongaʻanga ko eni. Ko e toe foki mai ko ē ʻa e ʻEiki, ko ha ʻamanaki maʻongoʻonga fakafiefia moʻoni. Pea ʻe fakamoʻoniʻi ai e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻi he konga ko eni ʻe ua, ʻo ʻene fakamoʻui, pea mo e toetuʻu. Tohi ʻa Paula ki he kakai Hepelū, vahe 9 veesi 28. Pea pehē foki, kuo feilaulau ʻaki ʻa Kalaisi ʻo liunga taha, ke ne fua e ngaahi hia ʻa e tokolahi. Pea ʻe fakahā ia ko hono liunga ua, kiate kinautolu ʻoku ʻamanaki kiate ia, ki he fakamoʻui, kae ʻikai ke ʻave ʻa e angahala. Tala mai hangatonu pē eni, fakamoʻoni ki he meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻe he ʻEletā Lauhingoa. Ko e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi hāʻeleʻanga ua, ko e fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku fai hono finangalo mo e kau māʻoniʻoni. Mahino e tuʻunga e kau angahala, heʻikai kau ai nautolu ia. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 2 ki he 5 ʻoku tala mai, foʻi konga ko eni, ko e foki mai ʻa e ʻOtua ia, ko e foki mai e Foha ʻo e Tangata, fakatatau ia ki he kaihaʻa. Ē? ʻA ia, fakamatala ʻa e ʻEletā ʻanenai ange, ko e hāʻele mai e ʻOtua ʻe leʻo lahi, ʻe fanongo e taha kotoa, ʻe sio e taha kotoa. Ko e puipuituʻa ʻo e fakamatala ko eni ʻa Paula ia, ʻa e founga ko ē haʻu ai ʻa e Foha ʻo e Tangata hangē ha kaihaʻa, ko e foʻi context ia ko ē ke tau fakakaukauʻi ʻa e taimi ko ē ʻe haʻu ai. ʻOku ʻikai ke ʻilo ki ai ha taha ia. Pea kapau ko e natula ē ʻene toe foki mai ʻa e ʻEiki ʻe hangē ha kaihaʻa, pea tā ʻoku fiemaʻu ia ke tau fakafeangai kitautolu ia fakamātoato ʻa e lelei taha, fekauʻaki pea mo e fakakaukau ko eni ʻo e nofo talitali, mateuteu ko ē ki he ʻaho ʻo e ʻOtua. Pea ko e ui ia mo e fakatokanga kiate kitautolu kau Kalisitiane, ke fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne sivisiviʻi hotau ngaahi loto, pea vakaiʻi ʻetau moʻui mo ʻetau tuʻunga fakalaumālie. Ko e ui eni ia ki ha moʻui fakaʻotua. He ko e ʻaho ia ko ia, ʻe ʻikai tuʻu, ʻe ʻikai ke tuʻu ha loto ia ha taha pē, ke tuʻu ʻi loto mālie. Ē? Ke ke vaʻe taha ki hē, pea ke vaʻe taha ki hē. ʻIkai. Ko e ʻaho ia ko ia kuo pau ke fakapapauʻi. Fakapapauʻi e meʻa ē ko ē ʻoku ke tuʻu ai. Fakapapauʻi e faʻahi ko ē te ke kau ki ai. Pehē he tokotaha ʻo e kau taki lotu pē ʻo e siasi, Ruther Warren, ko e founga pē ke tau mateuteu ai ki he foki mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau mateuteu pea nofo mateuteu. Ē? ʻA ia ʻoku mahino pē fakakaukau. Ke mateuteu maʻu pē. ʻOku ʻi ai ha taimi te tau nofo taʻemateuteu ai. Tau talitali kia Sīsū Kalaisi, teuteu kitautolu, pea tau hokohoko atu ai pē ʻetau nofo mateuteu. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku tokoni atu ʻi he fakalotolahi, ʻEletā, ki heʻetau nofo tali ko ia ki he fokiʻanga ua mai ʻa Kalaisi. Mālō. Mālō, mālie, mālie lahi. Tau hoko mai ki he hoko ʻetau lēsoni, ʻulu e ʻaho ko eni, Viliami Mila mo e Tohi Tapu. Kātaki pē muʻa Lauhingoa. Talanoa mai ange ki he ngaahi moʻoni, pe ko e principle ʻoku tau ngāueʻaki ke fakaʻuhinga ʻaki ʻa e folofola. Mālō ʻaupito. Te u kiʻi lave nounou atu pē kia William Miller, ʻuhinga he naʻe ʻi ai e ngaahi principle naʻa ne ngāueʻaki. Pea ko e ngaahi moʻoni pē ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ʻi hono fakaʻuhingaʻi pe ko ʻetau ako ko ē folofola. Hangē pē ʻoku mou meaʻi ko William Miller naʻe fāʻeleʻi pē ʻi ʻAmelika ʻi he 1782. Pea ko e tangata naʻe dedicate ʻaupito ʻene moʻui ke ne hanga vahevahe ʻa e meʻa ko ē naʻa ne tui ko ē ki ai. Ko e tangata naʻe manako ki he lautohi, talu pē mei heʻene kei siʻi, naʻe manako ʻaupito ki he lautohi. Pea hangē pē ʻoku mou meaʻi ko ē naʻa ne kamataʻi ʻa e ngāue fakalotu ko ē Millerism, ē? Naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa William Miller ke tokoniʻi e kakai ke nau mahinoʻi ʻa e foʻi moʻoni ko eni ʻo e Tohi Tapu ʻo e Hāʻeleʻanga Ua. Pea ko e founga eni naʻa ne hanga ʻo ako ʻaki e Tohi Tapu. Naʻa ne hanga ʻo toʻo mai ʻa ʻene Tohi Tapu, mai pea mo ʻene kiʻi peni, mai pea mo ʻene pepa. Pea kamata pē ʻene lau e Tohi Tapu meia Sēnesi vahe ʻuluaki. Pea ko ʻene founga ko ē naʻa ne hanga ʻo lau e Tohi Tapu, naʻa ne lau e veesi kotoa pē. Pea heʻikai ke hiki ia pea mei he veesi ʻuluaki ki he veesi ua, kae ʻoua leva kuo ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e veesi ko ia. Pea ʻikai ngata pē ai, ko ʻene lau ko ē ʻa e potu tohi ko ia, naʻa ne toe hanga ʻo toʻo mai mo ha toe potu tohi ʻe taha pea mei he Fuakava Motuʻa pē pe ko e Fuakava Foʻou, ʻo fai ʻa hono hanga ʻo fakafehoanaki ʻaki ʻa e taimi ko ē naʻa ne hanga ʻo lau e Tohi Tapu. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni ko e taha ia ʻa e principle, pe ko e moʻoni meʻa ke tau hanga ʻo lau ʻaki e folofola. Tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 28, veesi 8 ki he veesi 9. ʻOku pehē, te ne ako kia hai ʻa e ʻilo, pe ko hai te ne akonakiʻi ke ne ʻilo ʻa ʻene akonaki? Ko kinautolu kuo fakamāvae mei he huʻahuhu, pe kuo toʻo mei he huhu, he kuo ʻai ʻa e fekau ki he fekau, ʻa e fekau ki he fekau, ʻa e ʻotu lea ki he ʻotu lea, ʻa e ʻotu lea ki he ʻotu lea, ko e siʻi ʻi heni, pea siʻi ʻi heni. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai he veesi ko eni, pe ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe William Miller, ko ʻene hanga ʻo vakili fakaʻauliliki ʻa e folofola, ʻo ne hanga ʻo akoʻi ke mahino kiate ia ko e hā e ʻuhinga, pe ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola. Pea heʻene fai eni, naʻe hanga leva ʻe William Miller ʻo fakaʻatā pē ʻa e Tohi Tapu, ke hanga pē he Tohi Tapu ia ʻo fakamatalaʻi pe fakaʻuhingaʻi pē ia. Pea heʻene fai pehē naʻe haʻu leva e mahino, pea naʻe toe ʻata lahi ai ʻa ʻene fakakaukau, fekauʻaki pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne kole ʻa e tokoni, kole ʻa e poto, kole pea mo e ʻilo pea mei he ʻOtua ke ako ʻaki e folofola. ʻOmai leva e fakakaukau hono ua, ʻa e principle pe ko e moʻoni hono ua, Lea Fakatātā vahe 8 veesi 8 ki he 9. ʻOku ʻi he māʻoniʻoni ʻa e ngaahi lea kotoa pē ʻa hoku ngutu. ʻOku ʻikai ha pikopiko pe ha kākā ʻi ai. ʻOku ʻilongofua kotoa pē kiate ia ʻoku poto, pea totonu kiate kinautolu ʻoku maʻu ʻa e ʻilo. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu ʻi heʻetau ako e folofola. ʻOku fiemaʻu ke tau maʻu ʻa e ʻilo, fiemaʻu ke tau maʻu ʻa e poto. Ka ʻe anga fēfē ʻetau maʻu eni? Tohi ko ē ʻa Sione vahe 16 pea mo e veesi 13. Ko e principle ia hono tolu. Ka ʻi he haʻu ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia ʻa kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. He ko ʻene lea ʻoku ʻikai meiate ia, ka ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ki ai, ko ia ia te ne lea ʻaki, pea ʻe fakahā ʻe ia kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. Ko e folofola, ko e folofola ʻoku ʻi ai e moʻoni. Pea ʻoku fiemaʻu pē Laumālie ʻo e moʻoni ke fakaʻuhingaʻi ʻaki ʻa e folofola ʻoku moʻoni. Pea ʻoku lave pē ki ai ʻa 2 Pita vahe ʻuluaki, veesi 19, pea mo e veesi 21. Ko e principle ia hono fā, ʻoku fiemaʻu e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku pehē, pea ʻoku tau maʻu foki ʻa e lea moʻoni lahi ʻo e kikite, ʻa ia ko hoʻomou fai lelei ʻa hoʻomou tokanga ki ai, ʻo hangē ha maama ʻoku ulo ʻi he potu fakapoʻuli, kae ʻoua ke mafoa ʻa e ata, pea hopo hake ʻa e fetuʻu ʻaho ʻi homou loto. ʻO tomuʻa ʻilo ʻa eni, ʻoku ʻikai ha kikite ʻi he Tohi Tapu ʻoku tupu meiate ia pē ʻa hono ʻuhinga, he ko e kikite ʻi muʻa naʻe ʻikai tupu mei he faʻiteliha ʻa e tangata, ka naʻe lea ʻa e kau tangata māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi hono ueʻi ʻa kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe fekumi ʻa William Miller ki he moʻoni ʻo e folofola, hangē haʻane kumi ha koloa fufū. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina e tangata ko eni, ʻo ʻoange e Laumālie ke ne hanga ʻo mahinoʻi e folofola. Te ma toki talanoa ʻamui ange, neongo naʻe ʻi ai ʻene ngaahi tōnounou ʻi heʻene hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e folofola. Ka naʻa ne fekumi mo vakili, mo kole ki he ʻOtua ha poto mo ha ʻilo, pea fakaongoongo ki he tataki ʻa e Laumālie. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi, ʻoku lau pē he niʻihi ha foʻi veesi ʻe taha, pea fakaʻuhingaʻi fakafekiki pē he foʻi veesi pē ko ia. Ka ko e context ia, pe ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko ia ʻoku kehe ia. Kuo pau ke te lau kotoa e foʻi vahe ʻi muʻa he veesi ko ia, pea aʻu ki mui ʻi he veesi ko ia, ke te ʻilo e context, ke te ʻilo e ʻuhinga e meʻa. Ka ko e niʻihi ko e lau pē foʻi veesi, pea fai e fakafekiki. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau feinga tautolu he taimi lahi ke fusi mai e folofola, ke ʻai pē ʻetau ʻuhinga ʻatautolu, ke fakatatau pē ki heʻetau fiemaʻu. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia. Naʻa tau ako he ngaahi lēsoni kimuʻa, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko e lau ko ē ʻa e veesi, ko kinautolu naʻa nau tohi e folofola, naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamānavaʻi kinautolu. Pea kimuʻa pē ke te lau e tohi ko ē, Tohi Tapu, te ʻuluaki kole pē ki he Laumālie naʻa ne fakamānavaʻi, ke ne hanga ʻo fakamaama ʻete fakakaukau, mo ne hanga ʻo fakaʻilo mai e poto. Pea lava leva ke te toki lau e folofola. ʻOku ou tui pē ʻEletā, mahalo pē ʻoku tali atu ʻa hoʻo fehuʻi he konga ko ia. Mālō ʻaupito. Mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ʻEletā. Mālō e tali lelei. Kātaki pē muʻa Faifekau, talanoa mai ange ki he founga ʻoku totonu ke tau mahinoʻi ʻaki ʻa e ngaahi kikite ʻi he folofola. Mālō ʻEletā, pea ʻoku ou fakafetaʻi pē au ki he ʻOtua ʻofa ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino mai, pea ne ʻomai pē ia ʻene founga pē ʻaʻana. Mahalo ko kitautolu pē ʻoku tau faʻa lele noaʻia holo e anga ʻetau fakakaukau mo e meʻa ko eni ʻoku lave mai ki ai e ʻEletā Lauhingoa. Ke fai ʻaki pē anga ʻetau fakakaukau mo ʻetau poto. Kae kehe, ko e ngaahi fakatātā ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi he ngaahi tohi fakakikite, ʻoku ʻikai fufū ia he ʻOtua. Hanga he ʻOtua ia heʻene ʻofa, ʻo tuku mai ʻene folofola fakakikite, ke teuteuʻi ʻaki kitautolu. Ke tau vakai ki he ngaahi meʻa ko ē kuo ʻosi fakamoʻoni kuo hoko, ngaahi meʻa ko ē ʻoku lolotonga hoko, pea mo e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko mai ko ē he kahaʻu. Mahino lelei kia Viliami Mila ia, ko e kikite, naʻe lave ki ai ʻa ʻEletā Lauhingoa. Ko e lelei taha pē ia, ke fakaʻuhingaʻi pē he kikite mo e folofola, ʻa ia pē. Ko e fakatātā ʻo e kikite, ʻoku ne hanga fakamaʻalaʻala pē ʻe ia, ʻa ia, fakataha pea mo e Tohi Tapu. Tau fakatātā pē eni hangē ko e kikite ko eni ʻo e fanga manu, ʻa e ngaahi tuʻi mo e ngaahi puleʻanga ʻia Taniela vahe 7. Ko e talanoa ko ē fakakikite ki he vai. Ko e kakai pe puleʻanga ʻoku ne fakafofongaʻi ʻia Fakahā 17 veesi 15. Ko e matangi, ne fakafofongaʻi e fakaʻauha. Selemaia 49 veesi 36 ia. Ko e fakaʻuhinga ko eni e taimi fakakikite, ko e ʻaho ʻe taha, fakatatau ia ki he taʻu ʻe taha. Tala ia ʻia Nōmipa 14 veesi 34, ʻIsikeli vahe 4 veesi 6. Naʻe makatuʻunga ai heni ʻa e ofoofo ʻa e moʻui ʻa e kau fakatotolo tokolahi, mo e kau fakaʻuhinga folofola tokolahi, ʻa ʻenau ʻilo e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakafolofola ko eni. Kia Viliami Mila, naʻe toe fakaʻutumauku ange ai ʻa ʻene ako mo ʻene fakaʻuhingaʻi e folofola, fekauʻaki ko ē mo e toe foki mai ko ē ʻa Sīsū. Toe tala mai pē he folofola e ngaahi ʻuhinga naʻe malava ai ʻa e kau palōfita, kau pēteliake, kau tangata ko ē naʻe moʻui fakaʻotua, ke nau hanga fakaʻuhingaʻi e ngaahi misi, ngaahi meʻa hā mai, mo e ngaahi fakapulipuli kotoa pē kehekehe. Pea ko e ngaahi folofola pē eni, ʻoku ne fakamatala mai hangē ko e lave ko ē naʻe fai ʻe Lauhingoa, ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai he ʻOtua ki he kau tangata, ke nau malava ai, ke nau hanga fai e fakaʻuhinga, mo tala e ngaahi misi, mo e ngaahi vīsone, naʻe ʻikai ke lava ko ē fakamatalaʻi. Taniela vahe 1 veesi 17. Naʻe foaki ange ʻe he ʻOtua ʻa e ʻilo, mafai, ngaahi ʻiloʻilo kotoa pē mo e poto kia Taniela, mo hono ngaahi kaungāmeʻa ko ē ʻi Pāpilone. Te tau sio leva heni, ʻikai ke toe ʻi ai ha matavai ia ʻe tafe mai e ʻilo mo e meʻa ko ē ke tau lava ʻo fakaʻuhingaʻi ʻaki e folofola, ʻOtua tokotaha pē. 1 Pita vahe 1 veesi 10 mo e 11. Ko e Laumālie ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ne nofoʻia ʻa kinautolu, kau palōfita mo e kau kikite. Pea ne fakahā kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki mo Kalaisi. Fakahā vahe 1 veesi 1. Ko e fakahā ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate ia, ke fakaʻilo ki heʻene kau tamaioʻeiki ʻa e ngaahi meʻa totonu ke vave ʻene hoko. ʻA ia ʻoku malava leva eni ʻeletā ke tau sio ai. Tā ko ē, ko e ngaahi ʻilo mo e poto, meʻa kotoa ko ia, Sihova ʻataʻatā pē ʻoku haʻana e meʻa ko ia, pea ko ia tokotaha pē. Ke tau fakaʻatā tautolu pea tau kole, ka ne fakatafe mai ʻa e ʻilo mo e poto ko ia, ke malava, hangē ko e kau tangata ko eni ʻo e kuonga ko eni, ke lava ke tau mahinoʻi. Naʻa faifai ange, ka fai pē hotau poto, ʻe iku pē ki he meʻa ko eni vahevahe mai ko ē ki ai ʻa ʻEletā Lauhingoa. Te tau ʻai pē tautolu ʻetau fakakaukau, ʻai pē mo ʻetau ʻuhinga, pea tau ʻalu kuikui ai pē. Mālō, mālō ko e kiʻi konga pē ia ʻoku felāveʻi atu ai. Mālō, mālō, mālō Faifekau. Tau hoko mai ki he ʻaho hoko ʻetau lēsoni, ʻulu e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻe 2300 ʻia Taniela vahe 8. Kātaki pē muʻa ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki he pau pea mo e tonu Pasika ʻa e ngaahi kikite ʻa Sihova. Mālō ʻaupito, ʻEletā, e fehuʻi. Ko e kiʻi fakakaukau toʻo nounou atu pē e tali ki he fehuʻi ko eni. Ko e sio ʻa Uiliami Mila ʻoku hoko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua he Tohi Tapu. ʻEne ako ko eni ko e folofola. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau heni, ngaahi talanoa naʻe kikiteʻi he Tohi Tapu. Pea naʻe hoko pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia fakatatau ki he folofola. Tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 15 pea mo e veesi 13. Ko e folofola eni ko ē ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame ʻe tuku pōpula ʻene fānau he taʻu ʻe 400. Sēnesi 15:13 pehē. Pea naʻe pehē kia ʻEpalame, ke ke ʻilo pau eni, ʻe nofo ʻaunofo ho hako ʻi ha fonua ʻoku ʻikai ʻonautolu, pea te nau tauhi ʻa kinautolu, pea te nau fakamamahi ʻa kinautolu ʻi he taʻu ʻe 400. Pea mei he fononga mai meia ʻEpalame, taimi foki naʻe kia ʻEpalame, te ke liliu ʻEpalame. Fononga mai ʻo aʻu mai ki he fānau ko ē ʻa ʻIsileli, tohi ko ē ʻa ʻEkisotosi. Pea lēkooti leva ai he vahe 12, veesi 40 mo e veesi 41 ʻo pehē. Pea ko e nofo ʻaunofo ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻa ia naʻe nofo ʻi ʻIsipite, ko e taʻu ʻe 430. Pea hili ʻa e taʻu ʻe 430, pea hoko ʻo pehē, ʻio, tulou. Naʻe hoko ʻi he ʻaho pē ko ia, ʻa e ʻalu ai ʻa e ngaahi kau tau ʻa Sihova mei he fonua ko ʻIsipite. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e fakafekiki ʻi he talanoa ko eni, lave ʻa Sēnesi ko e taʻu ʻe 400, lave ʻa ʻEkisotosi, pea te u toe lave pē mei ai he Fuakava Foʻou, ko e taʻu ʻe 400 mo e taʻu ʻe 30, ʻa ia ko e taʻu ʻe 430. Ka ko e anga ko ē fakatotolo, naʻe pehē, ko e fānau ko ē ʻa ʻIsileli, naʻa nau ʻosi ʻIsipite pē nautolu ia he taʻu ʻe 30 ia kimuʻa. Pea toki fai ko ē hono leipolo nautolu ko e kau pōpula. Naʻa nau ʻosi ʻi muʻa pē nautolu ʻi ʻIsipite ʻi he foʻi taʻu ʻe 30, pea toki kamata ko ē hono lau ko e pōpula nautolu ʻo toki lau ʻa e taʻu ʻe 400. Toe ʻasi pē ʻa Kalētia vahe 3 veesi 17. Pea ko ʻeku lea eni, ko e fuakava ʻia Kalaisi naʻe fakamoʻoni ki ai ʻi muʻa ʻe he ʻOtua ʻoku ʻikai faʻa fai ʻe he fono ke fakaʻikaiʻi ia, koeʻuhi ke ne fakataʻeʻaongaʻi ʻa e talaʻofa, he naʻe kimuʻa ia ʻi he taʻu ʻe 430. ʻIkai ngata ai, ko e talanoa, ko e palōmesi pe ko e kikite hoko, ko e fānau ʻa ʻIsileli he toafa, he taʻu ʻe 40. Tohi ko ē ʻa Nōmipa, vahe 14 pea mo e veesi 34. ʻE fakatatau ki he ngaahi ʻaho ʻa ia naʻa mou mataki ai ʻa e fonua, ʻio, ko e ʻaho ʻe 40. Ko e ʻaho takitaha ki he taʻu ʻe taha. ʻIo, ko e taʻu ʻe 40 te mou fua hoʻomou angahala, pea te mou ʻilo ai ʻeku fakamamahi. Ko e meʻa naʻe lave ki ai Faifekau ʻanenai he talanoa fakakikite, ko e taha eni e ngaahi veesi, ko eni mo ʻIsikeli naʻa poupou mai ko e lau ʻaho fakakikite, ʻoku tatau e ʻaho ʻe taha, pea mo e taʻu ʻe taha. Ko e ngaahi foki naʻe ō ko ē kau mataki ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea nau ō mai ʻo tala mai, he ʻikai ke nau lavaʻi ʻe nautolu e fonua, kakai ʻoku lalahi. Pea ko hono ʻuhinga ko e foʻi ʻaho ʻe 40 naʻa nau ō ʻo fai mataki, talaange ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho ʻe taha, ʻoku tatau ki he taʻu ʻe taha, ko e taʻu ʻe 40, te mou hē holo ai he toafa. ʻIkai ngata ai, ko e taʻu ʻe 70 ko ia e nofo pōpula ko ia, pe ko e taki pōpula ʻo ʻIsileli ki Pāpilone, Selemaia vahe 25 veesi 11. Pea ʻe hoko ʻa e fonua ni kotoa pē ko e fakaʻauha, pea ʻe fakailifia, pea ʻe ngāue ʻa e kakai ni ki he tuʻi ʻo Pāpilone ʻi he taʻu ʻe 70. Pea naʻe hoko kotoa pē ngaahi kikite ko eni. ʻIkai ngata ai, ko e uike 70 ko ia naʻe ʻia Taniela kuo kotofa pau ki ʻIsileli, Taniela vahe 9 pea mo e veesi 24, ʻoku pehē, kuo kotofa pau ʻa e uike ʻe 70 ki hoʻo kakai mo hoʻo kolo tapu, ke fakaʻosi ʻa e angahala mo fakangata ʻa e ngaahi hia, pea ke fai ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e angahia, pea ʻe fakahoko mai ʻa e māʻoniʻoni taʻengata, pea ke fakamaau ke maʻu ʻa e meʻa hā mai mo e kikite, pea ke fakanofo ʻa e fungani māʻoniʻoni. Ko e ngaahi talanoa ko eni, ʻEletā pehē ki he Faifekau, ʻoku fiemaʻu e taimi lahi ke tau talanoa ki ai, ka ʻoku ou hanga pē ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi veesi tefito ʻo e ngaahi fakakaukau ko eni, ke fakamahino pē kiate kitautolu ko e meʻa naʻe folofola ki he ʻOtua, pea kikiteʻi he Tohi Tapu naʻe hoko pē ia. Ko e talanoa ko eni kia Taniela vahe 9, te ma toki lave atu ki ai he konga fakaʻosi ʻo toki fakaloloto atu mei ʻa Taniela vahe 8 mo Taniela vahe 9, ka ʻoku ou tui pē ʻe kiʻi lave mai Faifekau ʻi heʻene hoko atu ki he fehuʻi hoko. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻEletā. Kātaki pē muʻa Faifekau. Talanoa mai ange ki he maʻu ʻa Uliamila, he fakamaʻa e fale fehikitaki, pea ko e hā nai ʻa e ʻuhinga totonu ʻa e fakakaukau ko eni, ʻa e fakamaʻa e fale fehikitaki. Mālō ʻEletā. ʻOku ou tui ko e konga ko eni ʻe hangē pē ha kiʻi talateu atu ki he ʻaho fakaʻosi ko ē te tau fakaʻosi ki ai ʻa e ako. Ki he konga ʻuluaki ʻo e fehuʻi ko ē kia Lauhingoa. Kae kehe, ko e fakaʻuhinga eni mo e fakakaukau ko ē naʻe aʻu ko ē ki ai e fakatotolo ko ē ko ʻa Viliami-Mila, ē? Mo hono kau muimui. Ko e ngataʻanga ko ē ʻaho ʻe 2300. Ko e fakamaʻa ʻo e fale fehikitaki, ʻuhinga, ko e fakamaʻa ʻo māmani ʻaki ʻa e afi. Ē? Naʻa ne fakamoleki leva hono taimi lahi, hono ako mo hono vakili e kikite mahuʻinga mo fakaofo ko eni, e kikite ko eni ʻo e ʻaho ʻe 2300. Naʻa ne hanga fakatokangaʻi ai, ʻoku ʻi ai e fepikitaki ʻa e ongo kikite ko ē ʻo Taniela 8 mo Taniela 9. He veesi 16 ʻo Taniela vahe 8, ʻi ai e konga ia naʻe pehē, naʻe ʻi ai e leʻo naʻa ne pehē, ʻE Kepaleli, ke ke fakapotoʻi ʻa e tangata ni, ke ne ʻilo ʻa e meʻa hā mai ni. Ko e fakaʻosinga foki eni ʻo e vīsone ko ē ʻa Taniela vahe 8. Naʻe ʻikai lava ʻe Taniela ke fakamatala. Pea ko e konga mahuʻinga ia fekauʻaki mo e ʻaho ko ē 2300. ʻI he vahe 9, naʻe toe foki mai ai e ʻāngelo ke toe fakamatalaʻi kia Taniela ʻa e konga ko ē naʻe ʻikai ko ē te ne mahinoʻi. Ko e ʻuhinga ke tokoniʻi ʻa Taniela ke mahino ki ai ʻa e kikite ko eni ʻo e ʻaho ʻe 2300. Fakamamafa eni e fakaʻuhinga ʻa Mila ʻo ne pehē, ko e fale fehikitaki ko māmani ia. ʻE fakamaʻa māmani ʻi he hāʻele ʻangaua mai ko ē ʻa Sīsū. Ka ko hono fakaʻuhinga fakakikite mei he folofola, ʻoku tuhu ia ki he fale fehikitaki ʻi hēvani. Ko e hū ʻa Sīsū, ko e taulaʻeiki lahi ia, mei he potu tapu ki he potu toputapu ʻo e fale fehikitaki fakalangi, ke hoko atu ʻene ngāue fakataulaʻeiki ai. ʻIkai ngata foki heni, ka naʻe toe hanga foki ʻe Mila ia mo e niʻihi ʻene kau muimui, ʻo toe fokotuʻu foki mo e foʻi taimi. ʻA ia ko e ʻaho 22 ko ē ʻo ʻOkatopa 1844. Ē? ʻA ia kiate au, kimuʻa ke toki hoko atu ʻa e ʻEletā Lauhingoa, ko e fakamāʻopoʻopo leva heni ʻa e fakakaukau ko ē, fakatotolo folofola mo e fakaʻuhinga kikite ʻa Viliami Mila mo hono kau muimui. Ko e foʻi meʻa eni naʻe hoko. Tonu e fika e taimi, kae fehālaaki e event pe ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he foʻi taimi ko ia. Tonu ʻene hanga fakatotoloʻi e taimi, mei he 457 ʻo lele ai, lele ai, pea faʻo ai mo e ngaahi kikite kehekehe, ʻo aʻu ki he 1844. Maʻu e foʻi taimi. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, ko e meʻa naʻe fehālaaki. ʻOku ʻikai ko e toe foki mai ʻa Sīsū. Ka ko e fakakakato ʻene ngāue fakataulaʻeiki ʻaʻana ia ʻi he fale fehikitaki ko ē ʻi hēvani. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻe ʻEletā ke lave atu ai, mālō. Mālie lahi, mālie lahi. Tau aʻu mai ki he fakaʻosi ʻetau lēsoni, ka mo hono ʻulu, ko e taimi kikite lōloa taha. Kātaki pē muʻa ʻEletā Lauhingoa, Talanoa mai ange ki he taʻu ʻe 2300, ʻoku lave ki ai e kikite, pea mo e taimi naʻe hoko ai eni ʻi he hisitōlia. Mālō ʻaupito, ʻe Melino. Ko e taha foki eni ia ha foʻi kikite ʻoku fiemaʻu ha taimi lahi ke fakamatalaʻi ai. Ka te u feinga pē mo e hangē ko e lave ʻa ʻEletā ke ma toʻo mai pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻe mahinongofua, pea lava ke tali atu e ngaahi fehuʻi kuo ʻomai ke fakamatala ki ai. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi lave ki ai ʻa e faifekau, ko e vahe 8 foki naʻe ʻoange vīsone ko ē kia Taniela pea ne ʻilo kotoa e ʻuhinga ngaahi meʻa e kosi tangata mo e sipi tangata. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho ʻe 2300 naʻe lave ki ai e faifekau, naʻe ʻikai ke mahino ki ai. Pea naʻe aʻu pē ʻo pongia ʻa Taniela ia. Ko e ʻuhinga ko ʻene feinga ko ē ke ne ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga. Pea ko e aʻu ko ē ki he veesi 9, talamai naʻe lotu ʻa Taniela ki he ʻOtua ke ʻomai ha maama mo ha ʻilo ki ai ke ne hanga fakaʻuhingaʻi ʻaki ko e hā e ʻuhinga ʻa e talanoa e kikite ʻo e ʻaho ʻe 2300. Pea foki mai leva ʻa Kepaleli he vahe 9, te u lau atu e veesi 21 mo e 22. ʻIo, ʻi he lolotonga ʻeku kei lea ʻi he lotu, naʻe fekau ke puna vave mai ʻa e tangata, ʻio ko Kepaleli, ʻa ia naʻa ku mamata ʻi he meʻa-hā mai ki hono kamataʻanga, pea naʻe haʻu ia ʻo ala kiate au ʻi he feituʻulaʻā ʻo e feilaulau efiafi. Pea ne fakahā mai, pea naʻa ma talanoa mo au ʻo ne pehē, ʻE Taniela, kuo u toki haʻu koeʻuhi ke tuku kiate koe ʻa e poto mo e ʻilo. Poupou mai e veesi ko eni ki he ngaahi principle ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻa e fiemaʻu e poto mo e ʻilo ke tau ako ʻaki e folofola. ʻA ia ko e haʻu eni e ʻāngelo ke fakakakato ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke mahino kia Taniela he vahe 8. Veesi 23 ki he veesi 25. ʻI he kamata fai ʻa hoʻo ngaahi kole naʻe hoko mai ʻa e fekau, pea kuo u haʻu ke fakahā kiate koe, he ko e ʻofeina lahi koe. Ko ia ke ke ʻilo ʻa e meʻa, ko e ʻuhinga e meʻa ko eni, ki he ʻaho ʻe 2300. Pea ke fakakaukau ki he meʻa-hā mai, ʻa ia ko Taniela vahe 8 ia. Veesi 24. Kuo kotofa pau ʻa e uike ʻe 70, uike 70, ki hoʻo kakai, mo hoʻo kolo tapu ke fakaʻosi ʻa e angahala mo fakangata ʻa e ngaahi hia, pea ke fai ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e angahia, pea ke fakahoko mai ʻa e māʻoniʻoni taʻengata, pea ke fakamaau ke maʻu ʻa e meʻa-hā mai mo e kikite, pea ke fakanofo ʻa e fungani māʻoniʻoni. Ko ia ke ke poto pea ke ʻilo mei he fakahā ʻo e fekau ke fakafoʻou mo langa ʻa Selusalema, ʻo aʻu ki he Mīsaia, ko e ʻEiki. Ko e uike ʻe fitu ia, mo e uike ʻe 62, ʻe toe langa ʻa e hala mo e ʻā maka, ʻio, ʻi he kuonga ʻo e maveuveu. Sai, talaange ʻe Kepaleli kia Taniela, ko e uike 70 ko eni ko ē kuo kotofa ki ho kakai, ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai, pea naʻa lave ki ai e faifekau, pea u lave ki ai ʻanenai, ko e talanoa fakakikite, ko e ʻaho ʻe taha tatau ki he taʻu ʻe taha. Sai, ko e uike ʻe taha, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe fitu. Kapau te tau liunga ko e uike 70 ko eni, liunga ʻaki e fitu, maʻu ai e ʻaho ʻe 490, ʻa ia ko e taʻu ʻe 490. Sai, ko e meʻa leva ʻoku talaange ʻe he ʻOtua kia Taniela, ko e foʻi taimi ko eni, foʻi ʻaho ʻe 70, pe ko e taʻu ʻe 490, ʻe toʻo pē ia, pe ʻe tō pē ia ʻi loto ʻi he foʻi ʻaho ko eni, pe ko e taʻu ʻe 2300. Ko e taʻu ʻe 490, ko e taimi ʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ki he kau Siu, ke nau toe tali ʻa e Mīsaia, pea ʻoange ʻa e taʻu ʻe 490, ke nau teuteu ai. Kae fakatokangaʻi ange e veesi 25 naʻa ku lau. ʻOku pehē, ko ia ke ke poto pea ke ʻilo mei he fakahā ʻo e fekau ke fakafoʻou mo langa ʻa Selusalema, ʻo aʻu ki he Mīsaia ko e ʻEiki, ʻi he uike ʻe fitu, mo e uike ʻe 62. Sai. Ko e taʻu ʻe 490 kapau te tau toʻo ia mei he 2300. Mei he 490 ʻe toʻo ai e uike ʻe fitu, mo e uike ʻe 62. ʻA ia ʻoku tatau ia ko e uike ia ʻe 69. Sai, liunga ʻaki leva e 69, ʻa e fitu, maʻu e 483. Mei he 457 BC, ki he haʻu ko ē ʻa e Mīsaia, ko e taʻu ia ʻe 483. Sai, mei he 457, manatuʻi foki ko e BC, ʻoku lau fakaholomui mai taʻu, ʻoku lau ki lalo. Ko ʻene haʻu ko ē 457, ʻo aʻu ko ē ki he noa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taʻu ia ko e noa, ke pehē ke 1 BC, pea noa, pea toki 1 AD. ʻA ia ʻoku ʻikai leva ke ʻi ai ha noa ko ʻene 1 BC pē, pea hiki leva 1 AD. Kamata leva he 1 AD. Kapau leva te tau hanga ʻo kole e 483 mei he 457, te tau maʻu ai e 26. Ka ko e ʻuhinga foki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taʻu noa, ʻe tānaki leva e taha ki ai, ʻo maʻu ai e AD 27. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he AD 27? Ko e foʻi lea ko eni ko e Mīsaia, ko e hā e ʻuhinga e Mīsaia, ko hono ʻuhinga ko e anointed one. Ko e meʻa naʻe hoko he AD 27, ko e taʻu ia naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū. Veesi 26. Pea hili ʻa e uike ʻe 62 ʻe motuhi ʻa e Mīsaia, kae ʻikai koeʻuhi ko ia, pea ko e kakai ʻo e ʻEiki ʻe haʻu te nau fakaʻauha ʻa e koloa mo e potu tapu, pea ko hono ngata ʻo ia ʻe hoko ʻo hangē ko e melemo, pea kuo pau pē ke fai ʻi ai ʻa e ngaahi kovi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu. Sai, toe leva e uike ʻe taha fakaʻosi. Naʻe lau foki ko e uike ʻe taha pea mo e uike ʻe 62. Ko e taʻu ia ʻe fitu, pea mei he AD 27. Sai, kapau leva te tau tānaki ʻa e uike ʻe fitu ki he AD 27, te tau maʻu e 34 AD. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he 34 AD, ko e taʻu ia naʻe tolomakaʻi ai ʻa Sitīveni, kae ngata ai ko e taimi ia naʻe ʻalu ake e kosipeli ki he Senitaile. Kapau leva te tau hanga ʻo vaeua ʻa e uike ʻe fitu, te tau maʻu leva ai ʻa e tolu mo e konga. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko he, kapau te tau hanga leva ʻa e tolu mo e konga, 27 mo e 34, vaeuaʻanga mālie, ʻe maʻu ai ko e taʻu ʻe tolu mo e konga. Pea ko e taʻu ʻe tolu mo e konga mei he 27, pea mei he 34, kātaki, ʻikai, pea mei he 27 ki he 34, ʻa ia ko e uike fakaʻosi ia ʻo e 490. Sai, taʻu ʻe tolu mo e konga mei he 27 AD, ko e taʻu 31 AD ia. Kapau leva te tau toe tānaki e taʻu ʻe tolu mo e konga pea mei he 31, te tau maʻu leva e 34 AD. Ko e taʻu 31 AD, ko e taimi ia naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū, fakatatau ki he lau e veesi, ʻi he vaeuaʻanga mālie ʻo e uike ʻe motuhi ai e Mīsaia, naʻe hoko totonu pē ia ʻi he 31 AD. Sai, ko e uike leva ko eni ʻe 70 ʻoku tau talanoa ki ai, tatau ki he taʻu ʻe 490. ʻO aʻu mai ki he 34 AD, ko e kiʻi konga pē eni ʻo e taʻu ʻe 2300. Kapau leva ko e taʻu ʻe 490, ʻa ia naʻa tau kamata mai mei he 537 AD, mei he 457 AD, kātaki BC. ʻO ngata he 34 AD, kapau te tau kole leva e 490 mei he 2300, te tau maʻu ai e 1810. Tānaki leva e 1810 mo e 34, te tau maʻu leva ai e 1844. Pe ko e toe founga ʻe taha, ko ʻete hanga pē ʻo kole e 457 ki he 2300, ʻe maʻu e 1843. Meʻa ko ē naʻe talanoa ko ē ki ai e faifekau kia William Miller. Naʻa ne fikaʻi foki ʻo pehē, ʻa e meʻa naʻe fakamatala e faifekau, ko e 1843 ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Naʻe teʻeki ai ke hanga ʻe William Miller ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e taʻu noa. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne pehē ko e 1843 ʻe foki mai ʻa Sīsū ʻene fakakaukau, pea toki ʻilo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha noa, pea te toki pehē leva ko e 1844, ka naʻe ʻikai ke hoko e meʻa, hangē ko e meʻa fakamatala e faifekau. Sai. Naʻe fakakaukau ʻa William Miller, ʻa ia naʻe talanoa ki ai e faifekau, ko e fakamaʻa ko ē ʻo e fale fehikitaki, ko e ʻuhinga ʻe toe foki mai ʻa Sīsū he taimi ko ia. Ko e fakakaukau ko ē ʻa William Miller, naʻe tonu pē ʻe foki mai ʻa Sīsū, ka ko e foʻi hala pē ʻa e taimi hangē ko ē naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he taʻu ko eni, mo e fakakaukau ko eni naʻe ʻosi hanga ʻe he faifekau ʻo ʻomai ʻanenai. Ko e taimi eni, hū ai ʻa Kalaisi ki he potu toputapu. Pea ko ia ʻa ʻetau Lami feilaulau. Ko ia hotau taulaʻeiki. He ʻoku lolotonga fai ʻa e fakamaau. Ko ia pē hotau fakamaau, ko ia pē hotau fakalaloa. Pea naʻe kamata ʻi he 1844, ʻene hū ki he potu toputapu, ʻo hoko ko e Lami feilaulau kiate koe pea mo au. ʻO hoko ko e fakalaloa kiate koe pea mo au. Ko e fakakaukau ʻoku ou loto ke ʻomai ke fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Ko e fakakaukau kia kitaua, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. Ko e fakakaukau eni naʻe malangaʻi fefeka ʻe William Miller. Neongo ʻa e kiʻi fehālaaki ʻa e taimi ko ē naʻa ne fika ki ai. Pea ko e meʻa naʻe hoko mai ko ē kau Millerite, kau ai ʻa e Advent Christian, fanauʻi mai ai pea mo e Siasi ʻAhofitu he 1863. Naʻa nau toe foki leva ki he folofola, ʻo akoʻi fakamātoato, ʻo nau toki ʻilo ai ko ē ʻa e ʻuhinga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e ʻaho, pea mo e taimi ʻe foki mai e ʻEiki, ʻoku misiteli ia. Aʻu ki he kau ʻāngelo ʻo e langi, talanoa pē kia Mātiu 24. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha taha ki ai, ko e Tamai pē taha. Ka ko e meʻa pē ke ta hanga ʻo ʻiloʻi, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, pea te u toki lave atu ki ai he fakamaopoopo. Mālō ʻEletā. Mālō lahi, mālie. Mālie ʻaupito. Kātaki muʻa Faifekau. Ko e hā nai ha ngaahi lēsoni ʻoku lava ke tau ako mei he moʻui ʻa Uile Mila? Tautautefito ki he longo pē ʻa langi, kae ʻikai fakatonutonu mai ʻa ʻene pōpoaki naʻa ne maʻu. Mālō ʻEletā, fakamālō ki he ʻEletā Lauhingoa e vahevahe mai e konga ko ia, pea ʻoku moʻoni ʻaupito. Ko e faʻahinga moʻoni meʻa foki eni ʻoku fiemaʻu e taimi lahi ia ke fai hono talanoaʻi pea ke mahino, ē? Kae kehe, fakamālō hono ʻomai kongokonga lalahi, ʻoku ou tui ʻoku mahino pē kiate kitautolu. Ko e fehuʻi e meʻa ke tau ako pea mei he tamaioʻeiki ko eni. Kiate au kapau te tau vakai ki he moʻui ʻa Uile Mila, ko e tangata eni naʻe vēkeveke ke kumi ki he moʻoni. Naʻe ʻikai te ne loto foʻi, ka naʻa ne loto lahi ke ako e folofola. Fekumi fakamātoato mo hono kau muimui, pea ʻi ai mo e tui ʻi heʻenau moʻui. He mahuʻingamālie leva e meʻa ko ē naʻa nau fai. Ko e ngaahi natula kotoa ko eni, fakaʻofoʻofa kotoa ia ke tau maʻu. Ke hoko ia ko e konga ʻetau moʻui. ʻI heʻetau fekumi ko ē ki he ʻOtua. Pea mo e moʻoni ʻene folofola. Ko e kikite ʻo Taniela vahe 9 veesi 24 ki he 27. ʻOku ne hanga ʻo fakapapauʻi mai ai ʻa e haohaoa mo e angatonu e folofola ʻa e ʻOtua. Pea pehē foki e tuʻunga fakaʻotua ko Sīsū Kalaisi. Kapau te tau toe kiʻi sio nounou ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, Fakahā vahe 11, ʻa e maama ko ē naʻa ne hanga ʻo fafanga ʻa e ongo ʻōlive. ʻA ia ko e maama, ʻoku fakataipe foki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ongo ʻōlive, fuakava motuʻa, fuakava foʻou. Ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakakaukau pē he taimi lahi. Ngalingali nai naʻe ʻi ai ha taimi ne kiʻi moʻulelea ʻa Uile Mila mo ʻene kau muimui. ʻI he anga pē fakakaukau ko honau poto fakaekinautolu, taimi naʻa nau fai ai e fekumi fakafolofola, kae kiʻi taʻomia ia nautolu ʻe he ʻOtua pea mo e tataki ʻa e Laumālie. Ko e fehuʻi fakakaukau pē ia. He ʻoku faʻa hoko pē ia kia tautolu. Pea tau aʻusia ʻe kitautolu. Tau fai pē tautolu e ngāue, fai ʻaki pē angai ko ē ʻetau fakakaukau, ʻo fakafalala pē ki hotau poto fakaetangata. Kae moʻungaloa e mālohi mo e ivi tataki ko ē Laumālie ʻo e ʻOtua. Naʻe fakalongo ʻa loto hēvani mo e Tamai, taimi ko ē naʻe mamahi, tautapa ai ko ē ʻAlo mei he kolosi. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai pē ʻuhinga, ʻa e ʻikai fakahā mai ʻe he ʻOtua ha fakamaama kia Mila mo ʻene kau muimui. Pea ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻafioʻi he ko e tokaimaʻananga ia. Ka kiate au, meʻa mahuʻinga ʻe ua ʻoku haʻu ki he fakakaukau. ʻUluaki, ko e hā e tuʻunga ko ē ho loto mo hoku loto ʻi he taimi ko ē ʻoku ta fai ai ha ngāue. Condition. Ko e ua, ko e hā e taumuʻa ko ē ʻoku fai ʻaki ai ʻeta ngāue ko ia. Motive. Ko e hā e faʻahinga tuʻunga ko ē ʻoku fai ʻaki e ngāue. ʻI ha faʻahinga ngāue pē ʻoku ta fai, ʻi ha feituʻu pē ʻoku ta ʻi ai, pe ko ha faʻahinga taimi pē. ʻOku ou tui kapau ʻe fakapapauʻi e foʻi ua ko ia. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ho loto mo hoʻo moʻui mo fakakaukau, hā nai e ʻuhinga ʻoku ke fai ai e ngāue ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻi he ngāue mai ʻa e ʻOtua mo hono Laumālie, te tau malava pē ke tau ʻiloʻi ʻoku ʻikai fufū e ʻOtua hano fofonga. Ka te ne ʻafio mai ki he meʻa ko ē ʻoku tau fakahoko mo tau fai. Mahalo ko ia pē ʻEletā, kiʻi konga ʻoku fie lave atu ai. Mālō. Mālō, mālō lahi ʻaupito e fakakaukau. Sio ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau lēsoni. ʻOku tuku atu pē faingamālie ko eni, ke mou fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni. Kātaki pē ʻEletā Lauhingoa ʻo kamata mai, pea fakaʻosi mai e faifekau, pea mo lotu tuku mai pē ʻetau ako lēsoni e houa ni. Mālō, mālō ʻaupito ʻEletā, kimuʻa pē ke fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē, ʻoku ou toʻo pē faingamālie ko eni ke fakamālō atu kiate kimoua. Faingamālie ʻoku lava ke fakakau atu e motuʻa ni ke tau kau fakataha ʻi hono vahevahe e folofola. Ko e kiʻi fakakaukau nounou pē ʻoku ou toʻo mai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e ako e uike ni, kiate au, ʻoku ou loto pē ke fakamamafaʻi. ʻOku vave ke foki mai e ʻEiki. Hono ua, pea ʻoku pau ʻaupito pē ʻene foki mai. He is coming soon. Pea ko e fehuʻi leva, how soon is very soon? Mahalo pē ko e pō ni, mahalo pē ko ʻauhu. Mahalo pē ko e uike kahaʻu ʻoku ofi pea ʻoku vave ʻene foki mai. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ki he taimi. ʻA ia te u fakaʻosi ʻaki pē toe ha Mātiu 24. Ko ia, ke taliteu pē ʻa kimoutolu. Tau tali mateuteu 24/7. Mālō ʻaupito. Mālō ʻEletā. Kau fakataha atu pē he fakafetaʻi mo e fakamālō, ʻe ongo ʻEletā, ʻetau kau fakataha he efiafi ni, pea mo e fevahevahe ʻaki e folofola. ʻOku ou fie fakamāopoopo ʻaki pē tohi ʻa ʻĪsaia, ʻa ia ʻoku fakamamafa ʻetau veesi tefito. Pea ʻi he vahe 25 ʻo ʻĪsaia, ʻoku tomuʻa fakahā mai pē ʻe he ʻOtua ai ʻene faitotonu ke fakahaofi ʻene kakai mei he fakafeʻātungia ʻa Sētane pea mo e fili. ʻE hanga ʻe Sihova ʻo ikunaʻi e fili ʻaki hono mālohi pē ʻa ʻoʻona. Te ne fakafoki ange e fiefia mo e melino ki hono kakai. Naʻa ne ikuna maʻa kitautolu, maʻa kitautolu e kau fanongo, ʻi he kuohili, ʻoku ne lolotonga ikuna, pea ʻe ikuna pē ʻa Sihova ia ʻo aʻu ki he kahaʻu. Ko e huafa pē ʻo Sihova te tau ikuna ʻaki e mamahi, fāmili, ʻa e fakatanga mo e angahala. Ko e ʻamanaki ia ʻoku fakaʻamu ki ai e lēsoni e uike ni. Ke ne hanga fakaʻaiʻai kitautolu. Ke ʻoua te tau fiu he tatali. ʻOua te tau fiu he fakatuʻamelie. He ko e ʻaho ko ia, kuo fakapapauʻi pē ia ke hoko. Ko e palopalema ko e ʻikai ke tau ʻilo e taimi. He ko e ʻaho ko ia ʻe ongo mai e kaila mei he ngutu e kau māʻoniʻoni. ʻIkai ko ha leʻo ia ʻe faingataʻa, ka ko e ʻanitema ʻo e fakafetaʻi. Kuo haʻi pōpula ʻe Sētane ia he taimi ko ia, pea mo e kau Kalaisi loi. ʻIo, te ne fakaʻauha ʻaupito e mate mo hono mālohi. Pea ʻe holoholo ʻe Kalaisi e ngaahi loʻimata kotoa pē. Pea tau tuʻu he ʻaho ko ia, ko e ʻaho nāunauʻia ko ia, te tau lea fakataha. Vakai, ko eni hotau ʻOtua. Naʻa tau tatali kiate ia, pea te ne fakamoʻui ʻa kitautolu. Ko eni ʻa Sihova naʻa tau tatali kiate ia, te tau fiefia mo nēkeneka ʻi heʻene fakamoʻui. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻofoʻofa homau loto mo ʻemau fakakaukau ke fakafetaʻi homau laumālie. Fonuhia ʻemau fakakaukau ʻi he ngaahi lelei hoʻo folofola. Pea mau fakamālō he efiafi ko eni ʻOtua, ʻa e fakahā mai ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu. ʻIlo fakapapau homau tuʻunga ʻOtua, ko e kau vale, taʻepoto, taʻe ʻi ai ha taukei ʻOtua. Ka ʻoku mau fakafetaʻi Laumālie Māʻoniʻoni, hoʻo fakalea mai hoʻo folofola, fakafou mai ʻe ho tamaioʻeiki, ke mau kau fakataha hono vahevahe. ʻOtua, ko e fakakaukau e efiafi ni, ʻomai muʻa ha loto lahi mo e loto toʻa kiate kimautolu maʻa e houʻeiki fanongo, ke ʻoua muʻa te mau fiu he tatali. Ko hoʻo folofola ē, fakamoʻoni pē kiate ia e ngaahi kikite mo e ngaahi talanoa. Ko e palōmesi ē naʻa ke fai, kuo pau ke ke toe foki mai. Hangē pē ko hoʻo hāʻele hake. Tala mai mo hono ngaahi nāunau, ngaahi tōʻonga hoʻo foki mai ʻOtua. Ko e fehuʻi eni ko kimautolu, te mau mateuteu, te mau kātekina nai e tatali, he ʻilo fakapapau e ʻaho ʻe ngata e fonongaʻanga ko eni. Kae tuku ʻOtua ke fakapapauʻi ʻemau moʻui pea silaʻi. Ko e ʻaho ko ia ke mau kau fakataha mo e palōfita ko ʻĪsaia. Ne mau lea, ko homau ʻEiki Fakamoʻui eni. Kuo ne hāʻele mai, ke ʻave mautolu ki he ʻapi kuo ne teuʻi. Tuku muʻa ʻOtua ke fai tāpuekina mai ʻa e tamaioʻeiki, houʻeiki fanongo, ʻoku nau fanongoa e ako ko eni ʻOtua. Ke fakalotolahiʻi ai pea teuʻi ʻa kimautolu ki he ʻaho nāunauʻia ko ia. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ai, ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ho Laumālie mo kimautolu, kau ʻi he kau fanongo he efiafi ni, pea ʻoua naʻa ngata heni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafofonga pē kiʻi fakamālō atu, ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku mo lave ki ai, ʻoku fakamāfana pea fakafiefia ʻetau kaungā kau fakataha he houa ni. Fakamālō atu ʻEletā kau mai Faifekau, ʻi he tuku taimi ka lava ke vahevahe lēsoni, pea ʻoku ou tui ko e huluhulu ia pea mo e maama, kiate kinautolu ʻoku fanongo mai. Kiate kimoutolu ʻoku fanongo mai, fie fakafofongaʻi atu e Faifekau kau mai ʻEletā he fakamālō lahi, fakamālō loto houngaʻia, Fakatauange pē naʻe hoko e vahevahe ʻo e houa ko eni, ko ha meʻa ke ne hanga fakapapauʻi ʻeta ʻamanaki. Ke tuku ai ʻeta ʻamanaki ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa hotau ʻEiki. Pea ne hanga fakaʻaiʻai kitaua ke ta nofo pea ta tali teu ki ai. Pea kapau ʻe pehē, te ta tuʻu, pea ta tali. Ko eni ʻa homau ʻEiki, ʻoku mau tatali ki ai. Talamonū atu ki he toenga ʻo homou uike, pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea toe fakaafe kiate kimoutolu, ke tau toe kaungā kau fakataha he uike kahaʻu, ʻi he fanongoa ʻene folofola tuʻa ʻofa atu.